koyekta, obo hwnkha ang ani favorite, je ani favorite rokno o jaga ang tubukha. Hello guys, welcome back to my new vlog. Haino hai lamsok phiro norokno ani kwtal vlog o. So guys, norok hwnkhe to ani thumbnail tei title nugwi no saiman thangna. Hwnkhe video chengna swkang norokno ang obono sana naio. Tini hwnkha khe ang norokno ani rignai collection video phunuknai. Tamni hwnkhe tam sanai ang o year o koita rignai paikha tei ani rignai favorite bobo ang norokno phunuknai. Hinkhe norok ani video no paisa jora nai tongdi tei khe like, share, subscribe khainani ta pokdi tei hinkhe norokno ang omono sana muchungo norok je rignai no naithokjago a rignai no norok ano choose khai sadi comment o sanani ta pokdi. Hinkhe norok bo naidi ta ang bobo rignai chajak tei khe ang o year o koita rignai paikha. Tai khe ani je full rignai ni collection norokno ang phunuknai. Kaham khe phunukmaya phano just kisa kisa short clip khe phano phunuknai, but norokno ang share khaina muchungwi tini omo kaisa idea phaina ang tini nong bwskango o rignai collection video no twinai tini khaina hinwi nai uansugwi ta khai tongo. Hinkhe norok nongni hamjakmung ridi, norok ano support khaidi, tai khe video no paisa jora naidi, tai khe tabuk bo subscribe khaya kho hinkhe subscribe button no sinani ta pokbaidi. Hinkhe norok tabuk nailai sinai mane tabuk phunuk sinai norokno, hinkhe norok nai tongdi. Hinkhe norokno iko ang tini ani rignai collection phunuknani bagwi oro tubjak. O jaga tongo koyekta, obo hwnkha ang ani favorite, je ani favorite rokno o jaga ang tubjak. Mane rignai to tei kwbangma tongo, but ang je bisi bak chajakmani aborokno ang nokno tini phunuknani bagwi tubjak. Norok oro nukkhna firstly hwnkhe ani rignai jotoni slai chajakmani hinkhe iko. Mo hinkhe white o baby pink kinaro rijak, mo to norokno ano chumjak no nukkhna, kanjak no nukkhna, ang ani farewell o bo kankha. Hinkhe last vlog mane o wedding o bo ang omo reception o kanwi thangjak. Omo onek demanded tam sanai rignai, omo amswk demand bangkha o rignai ni. Mane bui ano photo no riwi nai o rignai no amswk naithok laikha ani dol rok rignai business khainai rok ano ma sakha je nini o rignai no bui painani bagwi onek swnglaikha hinwi ta. Hinkhe ani bo omo ekdom favorite, ang norokno phunuknai. Last year second no hinkhe ani obo uskango mamani kalbar phuru norok ano kanmani nukkhna. Mo hinkhe black go pink colour bwthai, mo hinkhe silk ni, mo tabuk kwtal iko jori gwnang, mo hinkhe silk ni. Obo bo ang mar khe chajakha, o rignai no kanthogo heleng wngwi tongo. Hinkhe mo hinkhe ani second favorite hinkhe. Tei kaisa third o tongo omo hinkhe obo hinkhe ang ekbar no kankha, omo bo srapsa kisisa hai se, omo ani dol khoroksani bini bai ni wedding o thangphuru ang omo kanwi thangmani nukkhna vlog rijak tongo. Hinkhe omo bo ang norokno jotono full khai kaham khe bwthai rok kanwi nai phunuknai, kangsa kangsa khe bo phunuknai. Tabuk norokno swkang sai tongmani se hinkhe obo hwnkha khe tamo favorite hinsinai, but omo rok khe ang aswk chajakya, but ang obo waisa waisa kankha, omo hwnkha khe to. Mo khe duita colour jar, tamo mo kisa rignai camera o hwnkhe dull hai wngwi tongkha, kwcham hai wngwi nai, but mo kas kanjak kha aswk. Hinkhe obo hwnkhe to ang omo bo chajakmani do, but omo belai common wngmani bagwi ang omono chajakliya. Omo chale chajakha ang colour combination rok mankhe chajakha do, omo yellow colour bai deep pink colour, but obo belai khe common wngmani bagwi ang omono kanliya. Mane sajak, akaima hai wngkha ta, hwnkhe amo pore hwnkhe obo to norok nukkhna. Mono bo ang kankha. Mo khai last year Saraswati puja phuru kanmani, obo kas kanjakliya tabuk. Hinkhe obo hwnkhe to swkango ang wngkha phuru kanmani, obo bo Shivratri phuru tei kwbangma tongo nokno phunuknai. Norok nai tongdi. Ang norokno kaisa kaisa khe kanwi bo phunukgano. First favorite hwnkhe ani omo, second obo, third hwnkhe obo. O tinta no ani rignai chajakmani o jagani bisingo teibo phunuknai norokno. Hwnkhe norok nai tongdi ani rignai bo jaga pai rok bo swngna muchungwi tongkha, hwnkhe norok link mane comment khai mano, ang norokno sanai, details sanai. Hwnkhe norok bo ani rignai no naithokjak norok ano sadi. Hwnkhe ang norokno kaisa kaisa kanwi bo phunuknai, norok nai tongdi. Ang phunukgano iko omo hwnkhe kinar, kinar hwnkhe iko omoni bwthai hwnkhe omo hai camera o hwnkhe omo kisa yellow hai khe mane dull, dull hai khe nukjak do, but Omo onek no ani favorite se omo hwnkhe iko moyur bwthai, obo hwnkhe iko yang norok nukho na moyur slamjak. Hwnkhe omo bwthai mo hwnkhe kinar. Hwnkhe omo ni rignai hwnkhe iko. Omo hwnkhe to rignai, rignai o bo same iko moyur bwthai khai khaijak. Hwnkhe norokno ang obo full look kanwi phunukgwn tabuk norok nai tongdi iko. First hwnkhe ang norokno phunukna naimani hwnkhe iko. Obo hwnkhe multi color bwthai hai khe rwjak, pink bai green mix khai bwthai rwjak. Hwnkhe omo o rignai hwnkhe to onek demand wngkha. Amtwi haino hinsinai tamni hwnkhe ang je ani rignai, ani dol rok, ani rignai, mane rignai business khainai rok, ani photo kaisa ang Insta o rijak tongo, ang norokno omo wngkha side o ri rwano. Ang tam sanai, farewell phuru kan phuru ta, hwnkhe o rignai no bui naithokjak hinwi ne ang khwnao, mane ani o photo rok rwi ne bui omo hai rignai rok da tong, o color ni o design mo hai same rignai rok da tong hinwi rogo bui swngkha bo, hwnkhe ang omo khwnawi onek no mane chajakha ani rignai no bui naithokjak hinwi ne, hwnkhe norok bo da naithokjak norok ano comment khai sanani ta pokdi, hwnkhe ang norokno full look phunukgano o rignai kanwi nai tabuk iko, obo hwnkhe bwthai moyur bwthai hino mono hi. Hwnkhe norokno ang tabuk obo full look kanwi phunukgano nai tongdi norok. O norok nukho na o jaga o ang tabuk norokno phunukgano. Mo hwnkhe twi hi rukutu. Mo khe rukutu. Mo moyur bwthai. Hwnkhe norok bo naithokjak hwnkhe comment khainani ta pokdi. Bomo naithokjak norok ano comment khai sabaidi. Tei kaisa kok hwnkhe norok blouse rok bo nangwi tongkha hwnkhe comment khlai mano, norok to ani blouse collection rok saino manbaina je ani viewers rok. Hwnkhe norok blouse rok bo nangwi tongkha hwnkhe norok mannai tabuk off season phano norok nangwi tongkha hwnkhe tabuk no painai nai tonmano. Hwnkhe norok wholesale o bo blouse nangwi tongkha hwnkhe norok ano dakti dakti DM khaibaidi Insta o bo. Insta o phano khaimano hai ta. Hwnkhe iko norok nukho na o blouse ang norokno agi bo mane o ani blouse last o wedding o thangphuru bo ang saka. O blouse ang just 150 ni pai se mo hai khe design khaio na hwnwi iko. Ungkulogo bo iko amtwi khajaknai rwkha. Mo hwnkhe lace thepai rwkha. Gola o bo iko ang mo hai khe lace thepai ri rwkha. Hwnkhe norok mona naithokjak ano comment khai sadi, tabuk next nailai phio nai. Belai video log thanai belai kisa kisa khaino ma nailai sinai. Favorite hwnkhe norokno ang je phunukmani iko. Mo hwnkhe black color o pink color bwthai rijak. Mo hwnkhe like silk ni rignai hai mane o silk ni sari hwnkhe amtwi Banarasi tam tam rok phano kwrwi da. Obo haino mo hwnkhe jori gwnang ni bagwi silk ni hai wngwi chik chik wngwi tongo iko. Moni bwthai khe mo. Hwnkhe mo pura iko jori bai rijak. Hwnkhe amo bo tabuk norokno kanwi phunuknai norok nai tongdi. So hwnkhe obo hwnkhe next ani second favorite iko mo hwnkhe like bwthai mo hai. Omo bo naithokjak sukha ang. Hwnkhe norok bo naithokjak ang bai khada khapikha norok ano comment khai sadi. Mo to norok nukho na ang mamani kalbar phuru paimani, reception phuru, mamani reception phuru hwnkhe tabuk ang mo norokno kanwi phunukgwn nai tongdi. Tabuk hwnkhe omo hwnkhe ani second favorite. Ang mar kheno bwthai mane naithokjak sukha pura chwnajago ang mo chik chik wngjago ta. Tei ko. Norok bo naithokjak kha ano comment khai sanani ta pokbaidi. last year bo ya omo thangnai 2024 o paimani obo, 2024 ni, tam sanai Saraswati puja phuru ang omo kanmani paimani ta phuru. Hwnkhe omo bo ang norokno kanwi phunuk siwano, obo ang je aphuru kanmani kanjak ya kho ekbar phano. Hwnkhe norokno omo bo phunuk ri siwano collection. But obo ani favorite ya do, favorite list o kwrwi obo, but ang norokno kanwi phunuk siwano. Ta ang je norokno tei kanwi phunukmani. Amo se ani first hwnkhe white, second hwnkhe black, hwnkhe third hwnkhe ani obo. Obo hwnkhe omo phunuknai norokno kanwi. Tabuk omo nailaigena nai tongdi. Ye mo colour nailainai, mo hwnkhe kinaro hwnkhe eko deep pink bai deep green, bottle green, hwnkhe tabuk omo kanwi nailainai. Ang tamni obo first kanwi tongkha hwnkhe o blouse swlainani bejal wngjago ang, hwnkhe amni bagwi obo hwnkhe kisa pink bai khapya diba, hwnkhe omo swkang phunuk ri siwano hinwi obo phunugwi tongo do, hwnkhe naidi tabuk kanwi phunukgani. Obo hwnkha khe eko pink colour. Obo hwnkha khe deep pink si do, but camera o hwnkhe obo tangwi jani red colour hai ma kao. Obo ang o Shivratri phuru puja rwna thangphuru kanmani obo hwnkhe. Tei kwbangma yellow rok, green rok, red rok tongo, but ang phunuknani video logwi thangnai, norok naithokjak hwnkhe ba norok naina muchung hwnkhe ba part 2 tubunai, hwnkhe norok naithokdi. Tini ang koi ekta no phunuk sinai. Omo hwnkhe red colour hai wng tongo, but omo red colour ya. Rok joto tongkho, tei koi ekta tongkho, tei yellow colour rok, green rok, deep blue rok, kwbangma tongkho, but abo kanwi phunuknani ang part 2 tunai, norok naithokjak hwnkhe comment khaidi, eko omo rok kanwi phunuk manliya nokno, but obo kanwi wedding o thangjak tongo, hwnkhe omo khaito balok kha paimani. Omo to belai common wngsukha. Hwnkhe norok naina muchungwi tongkha part 2 tubunai. Norok ani rignai rokno bahai nangjak bai khe comment khai sanani ta pokdi. Hwnkhe norok bo bomo naithokjak kha, bomo bomo ang bai khapijak, amo bo norok sadi. Tei khe norok bo jaga pai saimano muchungkha nangwi tongkha hwnkhe norok ano comment khai mano. Hwnkhe blouse ni link, mane blouse link hinjago ang bo. Mane blouse rok norok jeswk phano design, jeswk phano colour nangwi tongkha hwnkhe norok ano DM khaidi. Instagram o bo ani account tongo, norok nang agini sajak, ani description o ani Insta ni link rijak, ah jaga thangwi norok ano order di mano, DM khai mano, jeswk phano nangwi tongkha hwnkhe blouse colour ba design, jeswk design phano nangwi tongkha norok ano contact khai mano. Hwnkhe norok dakti dakti thangwi nai ano sabaidi, tei khe bo naithokjak comment khai sana ta pokdi. Hwnkhe tini vlog amswk no sinai, norok bai next vlog o haino hai malai phinai, tei khe norok ano sadi tamo naina muchung tai, mane tei tamo no twiwi, tamo related no twiwi video khlainai, Q&A video bo khlainai hwn tongo ang. Hwnkhe norok ano bar bar no swngkha, tamo sanai, nini para biyang, tei khe nwng boro tong, tam job khai, aborok norok ano onek kwbangma ang comment mankha. Hwnkhe norok saimano muchung hwnkhe norok ani video no, ani lifestyle no saimano muchung tong hwnkhe video no regular naidi, tei khe ano subscribe khai kongwi khaidi, tei khe nokno belai no hambai norok aswk jora no jora rwi tongma bagwi. Hwnkhe next vlog o haino hai malai phiyano.